Hello, muntina um nam mite ho jouse, lemna kahin nei kit un chule, tuni khoa dingin jong thumantam, ngaidamna kiti hi ipi seina mong ham ti, Eimi Times editorial a konin thumantam ana ngai kit u hite. Lei le van kikaimatna, vannoi mihem hijat kivaihom theina le insung tin kivaihom theina hi ngaidamna kiti thuchang hi ana umlou hile, hithei ponte. Ngaidamna kiti hi Pathen mel kilahna chule ngailut suhbulhitna jong ahi kit in ahi. Vannoi a hin aphat seh in gal le tol, kinahna le kisouna tampi um jing jongle, ngaidamna jal a hi chamna um jeh a, hiche jeh a chu vannoi sorkar jouse tuni chan vaihom thei ahiuve. Ngaidamna kiti hi ana umlou hitale, vannoi leiset hi chenna ngam jong hilou ding, khantou machalna jong um theilou ding ahi. Aneopen a khosung kivaihomna jeng jong, mipin haosa le upa taimona le seisetna nei jongle, vaihom hon angaidam jing jeh uva, kivaihomna chelha jing ahin. Insung kivaihomna jeng jong, ngaidamna kiti hi ana umlou hile, insung jouse hi phat tamjo kinahna le boutamna ngan a dim jing ding ahi. Loi le gol kikah hihen, dongma kilungset tah ho kikah hijongle, ngaidamna jal a hi ngailutna hi pilhing thei a, hichea kona chu loi le gol kikah jong kitahsanna um thei a, chule dongma kilungset ho jong kicheng thei ahiuve. Mihem khat in ngailutna thu tamtah sei jongle, ama chun ngaidamna ana neilou le athusei chu ahut ngen hiding ahibouve. Christian kihilna bulpi pen chu, Pathen in mihem ho angailut behseh jeh in, achapa changkhat Jesu Christa chu mihem ho huhhing achan theina dingin, cross a ahung kikhetbeh in, ama thisan jal a chu mihem ho ngaidam chang ahi. Hiche ngaidamna aum theina dinga hi, mihem khat chun abolkhelna akihetdoh a, thupha achoi tengle ngaidamna chun anung ajui ding ahi. Hitobanga chu mihem khat chun abolkhelna a kon akisih phat le ngaidamna changte ahin, akisih lou ho ding chun ngaidamna aum dehpoi. Hijeh chun ngaidamna kiti hin akijopmat theilou ding ajopmat a, abou lhenglhung khat chu asuhnam ji ahi. Ngaidamna hi aman atamin, nei le gou chule sum le pai a choh thei jong ahi behseh poi. Bible in mihem khat chun anei agou a ahinkho akihuhhing thei ahi atin. Hijeh chun hoilai hijongle thutanna khat chun amo jopen chu aleusah a, hichea kona chu chamna in anung ajui ji ahi kit e. Vannoi leiset hi hoilai mun hihen lang, kiloikhomna jouse hijongle, chamna umlouna mun chu kinahna le kiphunna ngen ahi jingin, ahinlah ngaidamna aum tengle chamna hi hung umdoh ji ahi. Chule ngaidamna kiti hi ngailutna suhbulhitna ahi. Ngailutna neiya ngaidamna neitha lou kiti chu ngailutna pilhing hilou ding ahi. Mun tamtah sathin salung aneuvin, ahinlah ngaidamna aum jipon. Hiche hi kitahsanna lhahsam jeh ana hijin ahi. Ngaidamna kiti hi ngailutna le kitahsanna ga ahin. Chule ngaidamna a kona hi chamna le monna hung pengdoh kit ji ahi. Vannoi khantou dungjui hin ngaidamna hi lhasam jepjep abang tan. Ahinlah hiche thu hi akihasei pen ahi kit e. Houbung chomchom le houin tina akihasei pen chu ngaidamna thu ahin. Ahinlah Christian ho lah a ngaidamna alhahsam dan hi ipi jeh hiding ham datmo umtah ahi kit e. Kihil dan dih jep lou hiding ahi. Athu kihil a, ajui ding dan ahilouleh amanchah ding dan hi kicheh lou khat tou ham ti theina aume. Alhangpia vet din, mihem ho lungput dan hi Pathen in eingaidam ding bou akidei cheh in, ahinlah mihem chanpi khat ngaidam ding hi mi tampin abol nom lou ahi. Mi khat ingaidam le ngaidam hijeng ding dol ahin. Ngaidamna dinga sum tamtah tah liu ho khu langkhat a sei ding chun akichoh tho ahibouve. Tulai khang hin ngailutna, ngaidam le homthona kiti hi abona akichoh tho hitale akilom e. Tuni hin ipi lampang hijongle insung kiloikhomna le nam level chana hi ngaidamna in ichan geiya na atoh em? Nungvet leu hen geldoh tampi kinei cheh maithei ahi. Mihem mi ngaidam theilou ho hi mi koma ngaidamna ngaicha ngen ana hi nom jiuvin. Aman mi angaidam theilou vang chun, min angaidam lou le lungphamo kit jeng ahiuve. Ngaidamna pethei mihem chu ama mihina Pathen hina asuhlang jou tina ahin. Hitobang mi chu chamna dei jong ahi kit e. Mihem lungput dan ijat ham khat hi Chamna kidei a koima kingaidam nom lou, ngailutna neilou beh a japina toh ding, thohhatna beihel a thil khat lolhin ding kigong, eima inchen semna dinga mipi natoh ding ti ho hi ahin. Hijeh chun eima cheh lungthim phatvetna kivet ji ngaikhoh inte ti chu tuni khoa dinga thumantam, ngaidamna kiti hi ipi seina mong ham ti Eimi Times editorial a kona thumantam ihin phondoh theiu hichan chu hitante.